ég er bara einhver sko 6 og 1 16? Herri, ég fekk 8 einhverjum í tölvunarvinna í 4 áreksturum. Þessu hvernig er það hægt? Nú strákar, það er ekkert. Ég skráði sko, ég er í 2 áfengum og það er íslenska 102 og íslenska 102 aftur. Ég kláraði það fyrir mörgum árum síðan. Ég veit ekki hver í gangi sko. Hefðu má, hefðu, fyrir að fara í kjart. Hefðu, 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 Sér það hérna aftur öll. Ég er áhersturði í kjallum í veldurni og mándum fyrir því. Ég er það aftur eitt í hérna mínu aftur. Nei, það stýrum við strax þegar gerast þetta. Alltaf að fína dag. Þeim alltaf. Það er ekki svona að hafa þetta sömu hæðir þetta helvíð. Nú læti ég að heyra það sko, ég er brjálað það sko. Þetta er alltaf svona, hverju einu til verðin? Nei, hver anskoti. Ertu að grínast? Fyrir greinlega ekki þér einu sem við ekki slæma töflu. Hún svo, þetta er alltaf svona mjög fólk. Komum þetta? Já, komum þetta. Heyrðu, ég veit það nauðsynarkort í kjallhengi 400. Já, það er ekki allt. Já, það er komast í vélhengna 500. Vélfræði 500. Vélfræði 500. Já, nei, það er ekki allt. Já, þú ert ekki búin að gá því. Já, það er bara uppbókað fullt í. En vélfræði 513? Nei, það er ekki allt upp. Já, ég þarf að komast í það. Já, það er bara ekki allt. Takk að við. Næsti! 1. janúar 1996 var sett bann á allan innflutning á ósoneðandi kælimiðlum. Bann þetta var sett á samkvæmt Montreal-sáttmálanum. Í dag er þó enn nokkuð að slíkir kælimiðlar eins og R22 séu notaðir og talið er að þeim sé smyglað í miklu magni til landsins. Árið 2005 byrjaði Hlöðver Eggertsson störf sem kælitæknikennari við Vélskóla Íslands. Hann hafði þá, ásamt fleiri mönnum, verið undir eftirliti tollstjóra um nokkurt skeið vegna tengsla hans við samtök alþjóðlegra kælimiðilsmiklara. Hlöðver er áberandi í undirheimum kæliiðnaðarins, en tollayfirvöld áttu erfitt með að fá menn til að ljóstra upp um hann vegna þeirra gríðarlegu hættu sem menn töldu að honum stafa. Hlöðver hafði getið sér þess orð af því að hafa alltaf við höndina vaðstígvél í staðrið 46 sem hann notaði til að hafa hemil af þeim sem stóðu í vegi fyrir honum. Rannsókn á smygli Hlöðvers hefur hann engan árangur borið á þeim 7 árum sem hún hefur staðið yfir. Tvisvar sinnum hefur rannsóknum virt nálgast Hlöðver en í bæði skiptin hafa líkir menn í liði rannsóknarmanna horfið sporlaust. Þrátt fyrir það að tolla og lögregluyfirvöld telli sér fullviss að Hlöðver standi að baki smyglinu hafði ekki getað komast að því með hvaða hætti efnin eru flutt til landsins eða í hvaða magni. Þó telja rannsóknaraðilar að smygli gæti numið alltaf 5 tonnum á ári og götu verðmæti efnuna sé alltaf 390.000 krónur. Jæja, þá skoðum við athuga hverjir eru hérna inni. Alexander Oddsson. Já. Atli Hilmar. Jep. Axel Sigurðar. Já. Ágúst Erling. Yes. Árni Hermanns. Já. Bergsteinn. Já. Birgir Ben. Já. Birgir Þór. Jú, jú. Bjarni Þór. Já. Björgvin Hlyns. Já. Einarsteinn. Jú, jú. Elvar Arra. Jú, jú. Eskil Daði. Já. Agnar, hvern djöfli var ég búinn að segja þér? Ha. Er ég ekki búin að banna þér að hafa þennan helvítið svona því þú helvítið klóm kjaftur? Hvað er þetta að hafa þetta fá vekk? Af hverju ertu með það? Veistu ekki að þú ert að kenna í framhaldsskóla? Heldur þú virkilega að þú ert góin í háskóla, elsku kerni? Þú kemst líklega aldrei þangað. Ég geri þetta hér með upptækt og tekur þetta með mér. Ertu blessaður? Þú er ekki svona djöfusins klómhunda. Djöfusins herra, Það verða í stýrmenni, þú verður þeim slæmt. Þetta er sko miklu fallega hér. Þetta er sko umfumass, yes.
Strákar, hvernig fóruð þið að þessu? Ég tók annan enda smárt á minn. Þeir eru ekki gefinni. Þetta tók aðeins á. Hvað, er þetta svona 200 kílóin eða? Rúmlega? 200 kíló manns. 200, já. Og var ekkert mál að koma þessi inn um gatið sem er 1 meter? Menn, sko, bara snúa því. Ja, það var það. Mesta þessu svona. Það var frá þessu, það var mikið maður. Ég tótti það þessu. En, hver tók keðjuna? Settu hann bara í öxlina eða? Við litum nú Jónas taka þannig að hann er nú farið. Hann gafst eitthvað upp, sko. Já, og hann eftir verið of mikið fyrir hann. Já, það er eitthvað. Hvað er það að gera inn í tölvunni stýrimenninni? Lemon Party. Er þetta Hérna sjáum við gamlar syndir upp við vegg. Já, það. Hérna eru nýjar syndir. Allt á skrifstofu nefndi að svega stýrimannaskólans. Þetta er brjálaður. Sá hlæg hvað þessi síðaslæg. Þetta er alltaf með ívíð. Hvaða flokka er skipum skipt? Stór og lítill! Nei, gömul og ný. Gömul og ný! Gömul skipum er rétt skipt. Já. Þetta er hérna, það var 400 og þeir náðu þessu. Þetta er magna. Það líður bara svo skiptar um að þegar. Þetta er svo gæður, þeir eru bara búinni með skó. Ég finnast það. Jöfn. Sá mig ekki strax, skal ekki hugsa mér að lappa út með báða hendur tómar. Það myndi mig og ómar. Ég sneri mér í ring og settist upp og settist niður og hjert af fram að reyna og sneri mér að þér. Er enda hugsa upp eitthvað kúl að segja bóta línu flóta frá sem dappar ekki mikið ekki jöfn. Hvað taka þið fyrir svona? Ég held að það líka 2000 kall. Já. Það er ekki neitt. Það er líka stínunum góðum. Já, það er ekki. Er það að sjá þessu bara? Well, the party was nice, the party was pumping. V.I.O. And everybody having a ball. V.I.O. Until the fellas start the name calling. V.I.O. And the girls respond to the call. I have a poor man shout out. Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out?
Jæja, Agnar er að taka þetta út út úr bílnum. Bílinn hefur ekki hægt að blíð þetta. Það er þetta á ferðinni, Agnar. Who let the dogs out? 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 Say, a doggy is nothing if he don't have a bone. Oh, doggy, hold your bone. Oh, doggy, hold it. A doggy is nothing if he don't.